sehlopha sa Abuti. Dumela kaptene a. Sepheo sa kajeno ke sefe? Re tlameha ho sebetsa mmoho. Ho na le dithole tse ngata haholo lebopong. Re tlo etsa jwang? Nka thusa. Ke tla tlosa diplastiki. Nka thusa. Ke tla tsamaisa plastiki. Nka thusa. Ke tla sebedisa plastiki botjha. Nka thusa. Nka etsa dintho tse ntjha ka plastiki eo. Ho lokile sehlopha. Ha re yeng. Ho na le plastiki e ngata haholo. Re ke ra kgona re le bang. Re hloka thuso ya batho bohle. Ke nako ya ho sebedisa sebetsa sa rona sa lekunutu. Thuto. Tsamaya sehlopha, tsamaya. Rutang. Re entse. Re phulusitse lefatshe hape. Mosebetsi o motle sehlopha sa Abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.